finding their clothes, arranging their shoes, watching them sleep, and snuggling with them. 24-year-old Steve Daniels has surrendered. Police say he got to the apartment through unlocked doors and windows. Later, they went his purse. And big scare involving the Logan Airport. An Air Airways plane had to be evacuated after it was right into a hot fire. Just as the plane prepared to take off, all passengers had to remember to skate down the shoes. Spokesman says the problem seems to have been fuel and engine. Él es mi hermano. Ronca cuando duerme. Tiene un problema de respiración en la nariz. No es exactamente un discapacitado, pero después de pasar una noche con él te sientes como si estuvieras listo para estar en un manicomio. Se llama Abraham y esta es su historia. Abraham tiene 26 años. Es huevón y le gusta el fútbol, como a todos los naquitos de su colonia. ¿Sabías que roncabas? Poco, pero no tanto. ¿Y qué piensas ahora del hecho de que roncas? Necesito comprarme mi agüita. ¿Qué agua? Sterimar. ¿Qué es eso? Sterimar es una agua que te la echas así por las noches y te limpia todas las fosas nasales. Eso me dijo el doctor, porque como ves tengo el tabique desviado. Ay, así puedo respirar mejor. Y entonces tengo que echarme el Sterimar. Y ya que tenga el Sterimar, así ya podré respirar mejor, mucho mejor. Pero... o unos polvitos que le regalé a mi papá, que traje de Marruecos, que los tallas así, y los respiras antes de dormir y te limpian las fosas nasales y puedes... pero son unos... sí, son unos polvitos, pero sanos. no es lo que estamos pensando, todo lo que estamos viendo. No sé, ¿por qué ronco? Bueno, sí sé. ¿Por qué roncas? Pero ya te lo expliqué en el video pasado. Por eso. ¿Estás seguro? Quiero saber si es la misma versión. Es exactamente la misma. ¿Pero cuál? ¿Por qué roncas? Porque soy el mismo, yo. Ah. El que te lo estoy diciendo. ¿Por qué viniste a Montreal? ¿Qué tipo de curación es la que estás buscando? Estoy buscando la curación del rock and roll. Estamos tratando de buscar lugares donde pueda seguir sobreviviendo el rock and roll. ¿Ves? Entonces aquí se presta porque aquí todavía hay banda rock and rollera. Ay, y pendejos también como este güey que te ve.